tell all the boys no. Makes you feel good, yeah. I know you're out of my league, but that won't scare me away, oh no. You've carried on so long, you couldn't stop if you tried it. Built your wall so high that no one could climb it. But I'm gonna try. Would you let me see beneath your beautiful? Would you let me see beneath your puppet? Take it off now, girl. Take it off now, girl. I wanna see inside. Would you let see beneath your beautiful da doutora Lourdes, porque este ano, em 15 de maio, celebrou-se 20 anos da instituição do Dia Internacional da Família, que foi proclamado pela ONU. E a família é uma instituição milenar e que é muito importante. Do Queen Elizabeth School por terem vestido a t-shirt da escola.